Abezohlangulo baye bafumana eminye imizimba namhlanje eMthatha eMpuma Koloni ukuzokuthi kangu kuyimizimba yabantu engama-86 efunyenweyo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kuKomani eMpuma Koloni uLikhona Fose owabulawa ze umzimba wakhe wafunyanwa umoshakele utyhuthulwe namalungu eDurban Deep Roodepoort eRhawutini. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonzondo. Abezohlangulo baye bafumana eminye imizimba namhlanje eMthatha eMpuma Koloni ukuzokuthi kangu kuyimizimba yabantu engama-86 efunyenweyo ukanti umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu utyelele eMthatha nalapho beyokuzibonela ngokwakho umonakalo nendima eselegangathiwe ngamapolisa ekukhangelweni kwemizimba yamaxhoba. Namhlanje bezohlangulo baye bafumana eminye imizimba kwaye ukufunyanwa kwale mizimba kunyusa inani labantu abasutywe kukufa kwezi zikhukhula zemvula kumasipala eOR Tambo eMthatha eMpuma Koloni. Kulo msebenzi abezohlangulo bebencediswa ngabahlali ababone imizimba. Sibone ijakhethi lapha. Sabona lo mnyo obelapha ya kodwa nakhona kuyinto nje iqhomanyana. Emva kwalokho lo muntu ngamthola ukuthi uyahamba inkinga la ikhona. Ngoba simbone sezoqhuma ngapha lo. Ngabe ngihamba ngiyophuthuma abanye abantu endlini. Mangibuya kanti lo mfana wami lo uTsotso wabe sembona umuntu esephenduka ubusithi ijacket mhlambe ephosekileyo kanti umuntu. Amanye amaxhoba ezizikhukhula sele eqalile ukucholachola okushekileyo ngelizama ukuqhubeka nobomi. Amanzi ebehamba apha ezifestilini. Jikele angena endlini amosha izinto neenkukhu zifile apha kum nokutya ke kwachitheka abantwana neencwadi zabo zarongo. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu utyelele kule dolophu yaseMthatha namhlanje ezokuhlola indima esele igangathiwe ngamapolisa. And unfortunately, of course, we know that there are so many people that have deceased, as it were, and there's reference to the overall figure in the province rising up to 86. And that's quite a tragedy, and we all are very, very, very saddened by the turn of events. Umchunu ukhalimele izenzo zobusela ezithe zaqhambuka emveni kwezi zikhukhula apho unqala intloko bathi batyhuthule eminye imizi ethe yachaphazeleka. Now we are saying nevertheless we are going to do our work on them. We are going to do our work on them. We've been requested to look after such areas and work against such. Isebe lamanzi nogutyulo liziphikile izityholo ezithi unobangela wezikhukhula kulamandla zibangelwe kukuvulwa kwamazibuko akwela dama. Minister Majodina also already issued a statement indicating that the dam does not have the sluice gates as alleged in the rumors that were spread by others through social media. Umchunu uqukumbele ngelithi intlekele ebangelwe zizikhukhula eMpuma Koloni ayeyephondo kuphela kodwa intlekele edinga ungenelelo olungxamisekileyo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kuKomani eMpuma Koloni uLikhona Fose owabulawa eRoodepoort eGauteng. Le ntwazana kwabhaqwa umzimba wayo ususwe amalungu emva kosuku idukile ukanti selebekwe ityala lokubulala umrhanelwa owayanyaniswa nokugetyengwa kwalo mfundi kagrade 8. Kufandini ukumakule ingqumbo kwakhona ndonakele. Zitshintshiselene ngamazwi izithethi kwinkonzo yesifihlo sikaLikhona Fose owabulawa ze kwatyhuthulwa amalungu omzimba akhe ebutsheni bale nyanga. Usapho luthi ubeyintyatyambo ebelisayibuka ngelixa lukwavakalise ukuba ubulewe ngenxa yentiyo yokuba intombazana ethandana namanye amantombazana. uLikhona ibingumntana ofresh okhutheleyo othethayo besithi sesixabene ndimbethile akuzuphela ne3 minutes sephinde ndithethisa kwayena ndide ndiphethe nami sendixolile ngoba kaloku
uyandithethisa bethi noba ubuya esikolweni awuyandincokolela ndizazi iititshala zakhe ndingekaziboni endincokolela ngazo. Bingumntana okhutheleyo fresh kakhulu. Xeshikweni lukwamemelela kurhulumente ukuba aqinise ingalo yomthetho kubenzi bobubi abazenzela unothanda kumanina nakubantwana abangenatyala, kambe neenkosi zesixeko zivume ngamxhelomnye. Siyamcela urhulumente esikuye makakabhinqa umbhinqo, noko le nto yokubulawa koomama nabantwana ayintlanga. Isiba iyamxaka makasincedise, asincede kwinto yokuthi makazobuza ebantwini balithini icebo lale nto. Abantu banalo icebo, xa uxake nento uye uhle uzobuza ebantwini ba xa kunje senze njani na. Siyamcela kumongameli welizwe simdibanisa nominister uVelenkosi kaHlabisa ojongene ne-Department ka-Corporate Government and Traditional Affairs into mabeze ebantwini, abantu banalo icebo lale meko inje. Ukanti indoda etyholwa ngokucutha ubomi bakhe ibekwe ityala lokuceba ukubulala. uTrevor Mnisi ona-39 iminyaka kuvakala ukuba wayekhe wagwetyelwa ukuzama ukubulala nokuphanga ngomnyaka ka-2007. Umrhanelwa uza kuvela enkundleni kwakhona ngomhla we-18 nalapho aza kufaka khona isicelo sebheyili. Umphefumlo kalikhona uphumle ngoxolo. Nanjengoko lenyanga inyanga yolutsha, amagosa aseburhulumenteni naphuma kumasebe ohlukeneyo kwiphondo laseGauteng atyelele Eldorado Park eRhawutini ngeenjongo zokuza namaqhinga okulwa ulwaphulomthetho kule ngingqi oluqatseleyo, kwaye eliphulo belijolise kulutsha njengoko uninzi lwalo luzibandakanya nolwaphulomthetho kwakunye nokusetyenziswa kweziyobisi. Baphila ubomi bentshontsho abahlali base-Eldorado Park nanjengoko ukubulawa abantu mihla le kwesi sixeko. Abafundi bale ngingqi bathi boyikela ubomi babo. Why is it so easy for us to have firearms in our hands? Why I can go to the shop now and I can get shot. That's how all of us sitting here, we fear for our lives every time we leave our houses. We need ex-gang members speaking in classrooms. We need community-led interventions that show learners the real faces behind the facade, the kind of life that these gangsters are actually loving. Ukanti abazali nabo bavakalise inkxalabo yabo ngokhuseleko lwale ngingqi bekwamemelela kurhulumente ukuba angenelele. I am sitting with a 26-year-old who is schizophrenic and bipolar, who's also a drug addict. And for 10 years, since the age of 16, he's tried killing me on 3 occasions. I have gone to the police station. I have opened a case. And the police tell me I cannot open a case because he is my child. We are desperate for real change and not empty speeches and empty promises. We are desperate for something more than a once-off visit to our community. Owesebe lophuhliso loluntu eRhawutini uFaith Mazibuko uthi baza kuyisiphula nengcambu ingxaki yolwaphulomthetho kule ngingqi. We'll make sure that all these problems that they keep on mentioning, that one moment you see this minister coming, the other moment is the premier coming, and sometimes when they leave, nothing is, there's a follow-up. So the establishment of that task team, I'm definitely sure it's going to be able to follow up on many of these issues that they are raising, especially in trying to protect the children. Children must not be bullied. Children must not belong to gangsters. Kusenjalo, ngenzeni namhlanje kufunyenwe umzimba otshileyo eEldorado Park nekukholelwa ukuba ngumntu wasetyhini. Uceba wasekuhlaleni uthi iziganeko ezikumila kunje zixhaphakile kule ngingqi. We need a safer community for our children because our children are no longer safe. Our women are no longer safe. We're constantly faced with GBV cries in this community. We're constantly faced with gang violence in this community. I'm simply asking, just do your job. Abahlali bakwaxeke amapolisa ngokungakhathali batsho besithi akawenzi ngokwaneleyo umsebenzi wawo kwaye oko kukhokhelela kulwaphulomthetho mihla le kwesi sixeko.
Bekubanje inkonzo yesikhumbuzo nenhlambululo namhlanje yabombi mgodi abangekho mthethweni abasweleka eStilfontein eMhlanjona. Izithethi ezohlukeneyo zithi oku kukunika imbeko kwabo bathi baphulukana nobomi kule ntlekele. Abanye basebenzise eliqonga bememelela urhulumente kuba abanika imvume yokomba imigodi yeli neyavalwayo. Kukhunjulwe abasebenzi mgodini abasweleka emathunjini omhlaba kwishaft 10 neshaft 11 ngonyaka ophelileyo. Imizimba yabo yahlangulwa kwiphulo elalikhokhelwa ngurhulumente nalapho kwahlangulwa imizimba engama-70. Abahlali bengingqi yaseKhuma banike imbeko kwabo baphulukana nobomi. Inkokheli yoluntu uJohannes Qangase uthi nangona abafi babesebenza ngongekho mthethweni kodwa babefanele ukungcwatywa ngesidima. We honor those men who work very hard, regardless they were called illegal miners, they were called zamazama. At the end of the day, they were human beings. Iintsapho zabo bangazange bahlangulwe zithi uzawuthi kangoku akabikho nxibelelwano luvela kurhulumente malunga nenkqubela phambili. So I've already given up because it only tells one thing, that because I already taken the DNA samples, we haven't gotten any results. They haven't even reached out to tell us that what's the way forward from now. Uluntu lukholelwa ukuba kusekho izidumbu kushaft 11 nto leyo urhulumente angayithatheli ingqalelo. Our government, its mission was very simple. We buried them there alive or dead. From there we seal the shaft. Like today, the 2 shafts are sealed. But you have to tell them that at shaft 11, there are still people there. Their bodies there. Nobody, at least on the side of government and the mining capital, saw through their act of survival past the fact that their actions were outside the framework of the law. We've got a situation where government was behind this human crisis that transpired in Stilfontein. They must take responsibility for the number of loss of lives. Kule veki iphelileyo urhulumente ungcwabe imizimba engabangwanga lusapho emalunga nama-30, ukanti eminye imizimba engama-23 iza kungcwatywa ekupheleni kwale nyanga. Besimenxe isixeko saseMbombela eMpumalanga njengoko abaqhubi bezithuthuthu nabaphuma kumaphondo ohlukeneyo eli kwakunye nakumazwe asebumelwaneni bebengungelene kwesi sixeko ngelokunyusa ingxowa-mali ngelokuxhasa imibutho yesisa. Kulo nyaka lo mbutho abaqhubi bezithuthuthu iSun Riders Club ububambisene nombutho wesisa iGift of the Givers kwaye unikezele ngeengubo, iziqhuma zokutya kwakunye nezinye izinto ezibalulekileyo kubantwana abangenabazali nakwiinkonde neenkondekazi. Akusito tonke tikhatsi lapho utawutfola khona lidolobha laseMbombela liphitsitela. Bashayeli noma bagibeli betitututu badlale ngetinjini tabo. Hayi ngoba bendela kujabula kuphela, kodwa nekucokelela imali letawusita bantfu labeswele. Qala kuhamba ama-event ema-bikers 2009. And then ngathanza i-lifestyle yabo because they always give back to the community. Biking has evolved. It's no longer just about riding the bikes, making noise. It's about giving back. You know, and being here now is showing what giving back really is. Labanye labahambela lo mcimbi bajabuliswa kuhlangana nebantfu labaphuma emaveni lahlukahlukene. Good vibe because a lot of different people getting together and it's just nice to see everyone getting along. Bantfu labatfola kusitwa kulomnyaka kube bantfu labatinzanzane kanye nalabo labasasitwa kutsi baphume kutidzakamiva. So each and every year we try to pick up our socks. So this year we identified children's homes and rehab centers and other children that have been identified by community leaders. We brought them to one space here at Mbombela Stadium in order for us to hand over these packages to each one of them. It will go a long way since we take care of kids. And I mean, it's not about the amount that you give, but what you give so that the kids can eat, you know, that we go day by day. So this will help a lot. It will go a very long way for us. Bagibeli betitututu baxwayisiwe ukuthi batiphathe kahle kwatise ukuthi lo mcimbi wabo utawuphela ngelisonto. We are here also to convey our message of safety in our roads because they are part of the critical stakeholders that are using the road. So the message is one, to say they must be tolerant to one another,
they must make sure that they celebrate their rally in a very peaceful way. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Kufezeke iphupha kwintwazana eneminyaka eli-13 engumdlali wentenetya nemenywe ukuba iye kuqeqesho kwilizwe laseSpain. Nakubeni kunjalo le ntwazana idinga uncedo lokuncediswa ngemali ukuze ibe yinxalenye yale nkqubo eza kuthabatha iinyanga ezintathu. Imali edingwa nguKutlwano Marimeni ilinganiselwa kwi-400,000 rands. Wenza ezibukwayo ibaleni lomdlalo wentenetya yaye isimemo sokuya kwilizwe laseSpain sixhomekeke kubagidi ngemali abanokuphosa esivivaneni ukuxhasa. My goal is to go to the Ferrero Tennis, tennis academy in Spain, and where I will get the best and high-level training, and that will lead me to become a professional tennis player and win a lot of Grand Slams. Lo mdlalo balaseleyo ukuluhlu lwamantombazana ali-10 ka-under 14 kweli yaye aza kuziqeqesha neFerrero Tennis Academy neyaziwa ke ngokuvelisa amaqala kulo mdlalo. It's very critical for her to get that level of training so she can compete well when she's playing in these international tournaments, and it's going to be a nice building block for her to compete and get her way to being a pro athlete. Kudala ingenelela kukhuphiswano lweetumente zentenetya kweli uKutlwano ngo-2024 waba yinxalenye yenkqubo yalo mdlalo ePotchefstroom elungiselela ukungenelela kwi-International Tennis Federation ukanti uqeqeshwa ngutata wakhe. First of all, I knew nothing about tennis. I played football growing up. So the reason I decided to teach myself is because it's very difficult to get a coach that is going to spend all these hours with her, especially because we're doing it every single day before she goes. She attends her online schooling and before I go to work. So the reason I decided to just teach myself was exactly for that, because we need to spend those hours here. uKutlwano uchitha iiyure ezintandathu ebaleni kwiintsuku ezintandathu zeveki ezilolonga ngelixa ekwadibanisa nezifundo zakhe azenza online. Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwiqonga lendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMuslim mna ke bethuna gama lam ndinguthabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi kaloku iMuslim bukele ekhaya siye siphawule kaloku ngomfanekiso wokuqala ke noyo ke othi ugxininise ngamandla kwiziganeko zamvanje nje apha eMzantsi Afrika uphela noko ke imeko iyancomeka kakhulu kuba kuyacwenga apha embindini indawo ezifana phaa kooprisk ekuseni ewe ikhona inkwankca nengqele phaya ngayela 4 degrees kodwa kuyaguquka iMuslim phaa ngemva kwedina la yangomso beyisonga beyivala la mini kakuhle noko ngo-20 degrees kanti ibukele ekhaya masichu ncembe ngokubanzi amaqondo wakho phantsi naphezulu kweqala iphondo bethu nokuphaya kaloku eMpuma Koloni ngamandla phaa koJamestown ekomane eAlvani phaya kuyabanda ngala -1 naphaya eMthatha la meko semaxongo kakhulu emva kwezaziganeko zemvula nekhephu ngala 6 degrees bukele ekhaya nathi kaloku imozulu kwakhona futhi ephondweni elisenqamini apha eMzantsi iphondo elo ke yi-Free State ngamandla futhi kumantla walo Sasolburg kwasekuseni futhi ikhona ingqele kakhulu phaya ngaye kaloku la -2 ekuseni ibona ke sebenjenje kwelaphondo laphaya kaloku eNtshona Koloni ngamandla futhi mbukeli wam kwimpuma yelaphondo kwakhona phaya koBeaufort West ekuseni futhi licoke kamnandi nasemva kwemini futhi guquka imozulu kamnandi ko-29 degrees ngokuhlwa ngomso ubona ke mekelo yam imeko phaya ephondweni elise-Northern Cape ngamandla futhi kwimpuma yalo Kimberley khona inkwankca ekuseni phaa nqakala 1 futhi naphaya eDiara kumazantsi futhi ngabanda ekuseni bevuswa futhi sisibini ngexesha labo lasekuseni bona ke benjenje ephondweni lase-North West ngomso ngamandla futhi kwintshona yelaphondo ndawo ezifana napha loko Vryburg incam ke elaphondo elo liqanda phaya ekuseni futhi naseMorolang bevuswa ngu-1 xa bevuka phaya ekuseni ngomso bukele ekhaya nantsi kaloku imozulu apha eRhawutini apho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu amantle nondlunkulu welaphondo kaloku yiTshwane ngo-5 degrees ekuseni futhi napha kwincam yephondo futhi eJohannesburg bevuswa ingqele phaya ekuseni nga-3 degrees bona ke bekwam baphila kanje ephondweni eliphakame kakhulu apha eMzantsi iphondo elo kaloku yiLimpopo njengapha kumazantsi walo bilabila ekuseni futhi nazo imvula zithe chache yonke la ntsasa ngo-12
degrees. Sehla njalo futhi ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi kwintshona yalo Middleburg ekuseni futhi nansi inkwankca noma ubhudla mpela phaya ngo4 degrees naphaya embobela futhi kungabande ekuseni bivuka naphaya esikhukhuza zintshizane zithe qa ngo11 degrees. Bethuna mandivale ndisoke phaya kaloku kwaZulu Natal ngamandla futhi eThekwini ekuseni futhi kucoke kamnandi ngo25 degrees naphaya koPeter Maritzburg kwakhona futhi beguquka phaya emva kweminyaka ngo27 degrees. Mna ndikuthele kangaka xesha lemiyole. Kamnandi mawethu.